Sueño con un país libre de discriminación, en la que todas las personas independientes de su sexo, su género, su identidad de género, su expresión sexual, seamos parte de esta sociedad, podamos participar activamente de todos los procesos que involucran derechos y deberes, y también de aquellos procesos que nos abrazan, que nos unen, que seamos capaces de escuchar activamente, que seamos capaces de visibilizar a todas, a todes, a todos, los que necesitan ser vistos, que dejemos de ocultar, que dejemos de ensombrecer, que mejor seamos capaces de mirarnos a nosotros mismos y desde ahí comenzar a cultivar el desarrollo de nuestro espíritu, que seamos parte de una sociedad en la que hagamos una ronda y caminemos juntos, avanzando desde una mirada integral, desde una mirada integradora, desde una mirada en la que seamos todos partes de lo mismo, ¿sí? Seamos una especie de la que podamos sentirnos orgullosos.